Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom kwv tij Hmoob hmov tshua sawv daws na, zoo siab ntau peb rov qab sib ntsib os. Cov hnab uas nej tab tom pom no ces yog cov hnab tshiab kuv qhuav txais kiag tuaj txog lub hli 8 uas xyoo 2024 no na. Yog no na, kuv yeej txais hom no ntau xwb na kuv ib tsoom kwv tij hmov tshua, rau qhov tias hom no no ces kuv txais los ces tib neeg yuav dua. Kuv txais 700 lub los, kuv xa 300 ntau lub mus rau Thaib teb lawm. Ces uas kuv xa uas ib co ho mus rau ib tug kwv tij nyob rau nram qab teb nram ko lawm. Ces ib pliag kuv mam thaij ntxiv cov uas kuv tseg tom ko rau nej saib na. Lub no yog kuv lub lua, lua no mas haib tshaj plaws na, leej twg xav paub qhov tseeb no mas sau ntawv rau kuv tom Messenger, kuv tus Facebook hu ua Tub Tooj Qaib Qus no na, kuv mam li qhia tseeb rau nej cov lua no nws zoo li cas. Cov lua no yog cov lua nto tshiab tshiab tuaj. Mas kuv yuav thaij me ntsis ib lub hnab no ces nws muaj nrog ib tug pas txhos qaib no thiab ib lub hnab zawm ncauj. Ib lub hnab zawm ncauj uas zoo li qhov nej tab tom pom no na kwv tij sawv daws na. Hnab zawm ncauj no nrog ib lub hnab no ces muaj li no nrog tus nqi pheej yig xwb na. Cov no yog cov uas xws li lub no yog cov kuv nyiam siv dua na. Nej leej twg hu tuaj rau kuv los nej xav tau cov no no ces nej tias koj xa yam uas koj nyiam nyiam siv tuaj rau kuv na no na. Nej hais li no kuv thiaj paub os. Nej tias koj xa uas yam uas koj twb nyiam nyiam siv tuaj rau kuv no ces kuv thiaj paub xa cov no tuaj na kwv tij sawv daws na. Ok, kuv mas kuv nyiam siv cov no, cov hnab no tuab heev ne, cov hnab no tuab thiab tib co txhav, tab sis sab hauv no mas ho yog hom uas zoo zoo li no mas qaib nti li cas nti los yeej tsis nrov li na. Kwv tij hmov tshua, zoo li no na, cov hnab no na. Ho yam no no ces tsov tsib thiab peb yib lawv thiaj nyiam zog lawm xwb, ho peb Hmoob mas pom siv tsawg xwb yam no na. Tab sis muaj tej tus lawv kuj ho nyiam kawg thiab. Ok, ces uas kwv tij hmov tshua na, kuv los thaij ntsis no qhia rau nej tias kuv rov qab txais tau ib co hnab no tuaj na, kwv tij na. Ok, pem no na, 20 ne, peb caug plaub caug tsib caug rau caum, tshuav 60 ntau lub xwb na cov no na. Cov nej tab tom pom no ces tshuav 60 ntau lub xwb, muab pav ua ib pawg ces nws zoo li no xwb tsoom kwv tij os. Tiam sis mas ua lub hnab es koj pom meej meej tseeb tseeb no ces nws zoo li no na. Kwv tij na, tau lub hnab koj pom meej meej thiab tseeb tseeb na. Tseg ntawd tau ib pliag kuv mam muab nqa rau qhov pom kev zog muab rau nej saib kom tseeb zog no na. Zoo li no na kwv tij na, muab nqa rau qhov pom kev meej meej tseeb tseeb rau nej saib ces nws zoo no na. Ok, nej yuav yuav nej ho tias xa hom koj nyiam nyiam tuaj rau kuv na no mas kuv thiaj paub na. Kwv tij na, nej tsis hais li ko mas kuv tsis paub li na. Ok, no na, hnab tshiab los sib luag xwb. Ces ua li ntawd nyob zoo nej sawv daws na kwv tij sawv daws, ua tsaug nej sawv daws nkag los nrog kuv saib cov niag hnab no mog. Nyob zoo nej thiab os.